Сааскы сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн кулун тутар сүрбэ иккис күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй саҕалааһыннары, үтүө түбүктэри уонна оттон түбүккүт үтүө түмүктээх эрэ буоларыгар баҕарабыт. Биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ, үтүө сонуҥҥутун үмүрүтэ тута сылдьыҥ уонна истиҥ мичээрдээх, сылаас, эйэҕэс сыһыан хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буоларыгар баҕарабыт. Сандал сааспыт тиийэн кэллэ, халлааммыт уһаата, күммүт чаҕылыччытыгар киһи эрэ элбэхтэ таһырдьа сылдьыан баҕарар, ол эрэн оттон суол-иис халтараан, онон суоппар доҕоттор бука диэн сэрэхтээх буоларгытын хаһан даҕаны эһиги умнумаҥ. Билигин салгыы күн-дьыл туругун туһунан тускул анаарыыта. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран ийиэхсит ийэ хотун сылынан уонна күн дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутары 21 күнүгэр күн сааскы тэҥнэһиитэ буолла. Күн түүнү кытта тэҥнэстэ. Ол аата күн уһуна 12 чаас, түүн уһуна 12 чаас буолар. Туллук кэлэр, кукааку уйаланар. Тэҥкэ уйурга суор уйатын оҥостор, бастакы сымыытын түһэрэр. Бу күнү саха төрөөбүт күнэ дииллэр эбит. Сырдыкка тахсар туом толоруллар. Иһиккэ уот иитэн баран, уоту аһатан, алгыс анаан туран, күнү батыһа эргийэн кэлэллэр. Уокка дьиэ оҕор үс үрүҥ кылы алҕаан баран биэрэллэр. Кулун тутар ый 22 күнэ саас саҕаламмыт күнүнэн ааҕыллар. Быйылгы 2025 сыллаахха ый уонна үргэл тыһылара олох оруобуна күннэригэр сөп түбэстилэр. Ол курдук тохсунньу ый тоҕус күнүгэр, олунньу ый сэттэ күнүгэр уонна кулун тутар ый түөрт күннэригэр алтыстылар. Манна кэтээн көрдөххө, ый үргэли ортотунан сабан ааста. Үс алтыһыы кэмигэр аастылар. Биһиги өбүгэлэрбит этэллэринэн маннык алтыһыы үчүгэй өҥ дьыл кэлэрин туоһулуур диэн этэллэр. Кулун тутары сүүрбэ күнүттэн 27 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ өттү 26 25 кыраас тымныы буолар, күнүһү 7-6 кыраас тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24 сүүрбэ, күнүһүн 7-10 кыраадыс тымныы буолар. Уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 19.23, күнүһүн 7-8 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 22-21, күнүһүн 8-10 градус тымныы буолуо. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга түүҥҥэ өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 15-14 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 19-20, Күнүһүн 11-12 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Соҕуруулар халустарга, соҕуруулар халустарга суббота күн түүнүн 15-11, күнүһүн 6-4 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-16, күнүһүн 6-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу соҕуруулар халустарга хаар боҕута түһэр, өрөбүл күнү быһа түһэр, ону таһынан бэнньиэнньик, оптуорньук уонна сэрэдэ күннэргэ кыраһалыыр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуотарга түүгэ 38-34, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Онтон кэлэн сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 35-27, күнүһүн 12-11 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуотар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 34-33 градус буолар, күнүһүн 16-18 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 33-34, Күнүһүн 18-15 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустарыгар манна ыйда күнүскү өттүгэр салыйда. Ол курдук суббота бу күн түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ сотун пиир күнүһүн 15-17. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-33, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны Арктика улуустарга. Арктика улуустара субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 103 121, күнүһүн 18-19 градус тымныы, онтон кэлэн нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 22 27, күнүһүн 20 19 градус тымныы буолар, эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр. Кулун тутар ый сүүрбэ күнтэ 27 күннэргэ дылы билигин бу субуота баскыһынньа уонна понедельник күн манна икки бааллаах улахан охсуута суох. Онон барарга, кэлэргэ, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Онтон дьэ вторник, среда, чэппиэр манна улахан охсуулаах күннэр буолаллар. Манна 4 баал уонна 5 баал буолар. Средаҕа, чэппиэргэ биэстии бааллаах буһуйдаах киһи охсуулаах күннэр буолан, ону манан чугас эмкитин тута сылдьын уонна ыраатыман бу кэмнэргэ ордук транспордаах дьонно сэрэнин суолга араас быһылаанна тахсыахтарын сөп. Сайдам саналаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыаҕа тэрийээччи, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, түөрэм туйахтаах, сиэр дьүһүннээх, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Үтүө күнүнэн саас кэлбитинэн бары Чурапчы улууһун олохтоохторун кэрэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары быйылгы сааска этэҥҥэ үктэнэн, эһиил өҥ дьыл сайын үтүө сайын буолан күүстээхтик үлэлээн, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабын. Бу саас кэлбитинэн барыгытын итии эҕэрдэ, бары дьоллоох буолун, сааскы кэлбитинэн, сайын кэлбитин чугаһаабытын бары үөрэ-көтө сылдьын. Анна бу өсөй бар күнү көмүт таһаачы бары такан күрэддээн проведите вместе с друзьями, любите друг друга. Күндү хахаммытын эҕэрдэлиибин, саас кэлэн иһэринэн барыгытыгар дьолу-сэргэни, чэгиэн доруобуйаны. Күндү Саха сирин олохтоохторун салаллан кэлбит саас күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү Сахам сирин дьоно эһигини бу саҥа сааскы санда күнүн эҕэрдэлиибин көҥүллэ барыта тэҥҥэ үчүгэй буолуоҕа. Саха үрдүнэн барытынан дьоннорбутун, аймахтарбытын, уонна саха дьонун барытын барыларын эҕэрдэ хаах бүгүннэн. Үтүө күннэн Хаас кэлбитинэн Сахам сиригэр саас иккистээн, үһүстээн эргийбитинэн Сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин уонна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин уонна чуолаан бу 21 чыыһылаҕа буолаары турар эҕэрдэлиэхпин баҕарабын сахалартан бастакы профессор, историческай наука доктора Георгий Прокопьевич Башарин Башариҥҥа анаммыт научно-практическай конференция буолаары турарынан оҕолорго, учууталларга ситиһиини баҕарабын. Уонна оттон бары дьоллоох буолун, ыалдьымаан, уонна наһаа үчүгэй күннэр буоллулар, онон барыгытыгар эҕэрдэ. Поздравляю всех жителей Якутии с наступлением весны, с наступлением теплых дней. Саас кэлбитинэн күндү ийэбин, оҕобун, эдьиийбин уонна аймахтарбын барыларын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, дьолу. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторун барыгытын саас кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын баҕа санаа барыта туоллун. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ Саха сирин бары олохтоохторун уонна муус устар диэн туох буолаары турар сиэним кыттыахтаах ситиһиини баҕарабын. Фастфуд аһылыгы үгүс дьон сөбүлүүр, олус диэн отон минньигэс аһылык буолар буоллаҕа дии, сонун аһылык. Маныаха дьэ бу фри хортуопуйбут буоллун, наггетсы диэн аһылыкпыт буоллун, иһин биир күннэтэ элбэхтик үлүһүйэн сиэтэххэ киһи доруобуйатыгар буортулаах. Онон дьэ туох буортулааҕын туһунан билигин салҕыы кэлэр сюжекка болҕойон көрүөҕүҥ. Статистика көрдөрөрүнэн, фастфуд хас биирдии киһи сүнньүнэн эдэр ыччат күннээҕи олохторугар кубулуйда. Ол гынан баран, кини биһиги эппитигэр-симмитигэр дьайыытын туһунан тугу билэбитий? Фастфудка минньигэс ас элбэх эрээри, үгэс буолбут астарга болҕомто уурар наада. Ол курдук, бу картошка фрига уонна гамбургерга тыһыынчаттан тахса калорийдаах буолуон сөп. Ол эрэн бары буолбатах. Фастфудка саахары, тууһу элбэҕи куталлар, арыыга уонна күүстээх уокка буһар аска транжиры диэн баар. Бу киһи доруобуйатыгар буортулаах буолар. Куһаҕанын билэ-билэ сиибит. Нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ хайаан да сиир устудьуон Алексей Николаев буолар. Именно гамбургердары, картошка фрины, крылышки и тому подобное. Билиҥҥи кэмҥэ хакастыаххайын хэпти. KFC-нан, оннук маннык прям до дома. Так что фастфуду более-менее часто хибин, неделя түөттэ биэстэн курдук. Өссө фудкортка заказ оҥорорбутугар психологическай аспект эмиэ оонньуур. Ол эбэтэр биһиги аспытын сороҕор бэйэбит тэбибэккэ талабыт. Үгүспүт тулалыыр эйгэбититтэн тутулуктаах, атыттар минньигэс аһы сииллэрин көрдөхпүтүнэ, биһиги эмиэ боруобалыахпытын баҕарабыт. Тоҕо бу повара хигини диэх хигини диэххэ да? Тоҕо диэ. Оттон, во-первых, вкусно, минньигэс. Уонна, во-вторых, бириэмэтэ иин аҕыйах киһиэхэ экономнай буолар. Типа, хакастаатын аҕыйах кэминэн кэллэ, бүттэ диэбит курдук. Холобура, студеннар үөрэнэр кэмнэригэр, элбэх мероприятиеларынан сүүрэр кэмнэригэр туһалаах. Экспертэр этэллэринэн фастфуд элбэх калорийдаах, туустаах, саахардаах, битэмиинэ уонна минерала суох буолан доруобуйаҕа туһата суох дииллэр. Фастфуд уойууга, сүрэх-тымыр ыарыыларыгар, сахарнай диабекка уонна да араас ыарыыларга тириэрдиэн сөп. Ким биир элбэҕи хиэтэххэ дьайар, холобура, ожирениеннан ин страдайдахха холобура. Ну уонна способах приготовления химбир туох эрэ химия баар бо. Онто сылтаан ол химбир хайдаар гынан дьайара боло здоровья. Хайдах фастфудтан аккаастанабытый биитэр кыччатабытый? Бастатан туран аһылыккытын эрдэттэн былаанны сатаан. Онлайн фудкорт менютун көрүн уонна доруобай аһылыктаах сирдэри талын. Холобур, сибиэһэй салааттары эбэтэр натуральнай аһылыктары. Уонна утах туһунан умнума. Газтаах утах оннугар ууну эбэтэр тута ыгыллыбыт соктары талын. Билигин бу фастфуд сиргин кычта эбэтэр тохтото сатыгын да? Хор аһаа буоллаҕына ханнык ньымалары туттаҕыный? Аха, тохтото сатыгын. Мин санаабар самое главное бириэмэҕин үчүгэйдик планируйдуоххун наада, чтобы бириэмэҕин үчүгэй элбэх свободный время баар буоллаҕына бэйэн астанарын курдук, бэйэн үчүгэй бэйэн астаммыт аскын киирин курдук оччоҕуна фастфуду хайдар гына кыччатыахха диэн. Чөл олох олох төрдө. Сороҕор бэйэҕин ачалатан сиэххэ сөп, гынан баран кэмнээ. Доруобай буолун уонна бэйэҕитин көрүнүҥ. Саха сирин ото-маһа кылгас кэмҥэ үүнэр-сайдар буолан, киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕынан биллэллэр. Менделеев таблицатын 79 бырыһыанын кремний баар буоллаҕына эрэ киһи организмыгар ол элеменнэр иҥэллэр. Кремнийдээх бу биһиги үүнээйи хвощ полевой хонуу баруута. Оруу ото уонна тэтиҥ мас туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччү соргу дугуй буолуохтун. Бу хотуртааҕыта Бүлүүгэ экологическай оонньуу буолан ааста. Ол курдук Бөкчөҥө орто оскуолатыгар ыытылынна. Манна быйылгы бу тохсус төгүлүн ыытыллар региональнай күрэххэ ыраахтан-чугастан эдэр экологтар көхтөөхтүк кытыннылар. Бөкчөҥө орто оскуолата үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ агро хайысханы тутуһар. Оҕолор манна чинчийэр, оҥорон таһаарар үлэнэн ситиһиилээхтик дьарыктаналлар, эмтээх үүнээйини хомуйаллар, сайын устата оҕуруот аһын арааһын олордоллор. Итиэннэ бу үлэлэринэн куруук бастыҥнар. Биһиги оскуолабытыгар бизнес-инкубатор үлэлиир, эмтээх оттору хомуйабыт, араас чайдары оҥоробут, кытыантан ароматизатор мазь оҥоробут. Сайын оскуолаҕа лааҕыр үлэлиир, элбэх оҕуруот аһын үүннэрэбит. Бүгүҥҥү үнньүгэ биһиги оскуолаттан икки команда кыттар. Толуллуур эйгэни харыстыырга, көтөрү сүүрэри отун-маһы, үнээйини билэргэ туһалаах тэрээһин. Ити курдук манна тулалыыр эйгэни билиигэ, айылҕаны харыстыырга туһуламмыт экологическай интеллектуальнай оонньууну география учуутала Петр Калачев аан бастаан 2016 сылга тэрийиэҕиттэн үтүө үгэскэ кубулуйда. Ол курдук быйыл тохсус төгүлүн ыытыллан, ыраахтан-чугастан эдэр экологтары түмтэ. Бу тэҥнээн көрдөххө, айылҕаҕа сыһыаны лаппа уларыйбыта. Бу оонньуу да дакаастыыр ээ. Ити «Шаг будущее» конференцияларын да көрдөххө, бу экология хайысхатыгар оҕолор үлэлэрэ, үчүгэй үлэлэр, бу сыһыаннара лаппа тупсан иһэр диэн сыаналыахха География, биология билиилэрэ киэҥ. Билиҥҥи бүгүҥҥү оонньууга бу географияттан, экологияттан, биологияттан элбэх ыарахан боппуруостар турбуттарын спокойно, достойно эппиэттээтилэр. Биһи оскуола агро направленный хайысхалаахпыт. Бэйэбит улахан оҕуруоттаахпыт. Эмтээх отторунан биһи үксүн туттабыт кытыаны. Уонна чайдары, Иван чайдары. Ол онон маас оҥоробут, настойдары оҥоробут. Туохха бу бизнес-инкубатор нөҥүө быыстапкаларга кыттан атыылыыбыт. Билигин Дьокуускайга биир маҕаһыыны кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит продукциябытын онно туттаран атыылыыбыт. Урукку сылларга оонньуу улуус иһинэн барар буоллаҕына, быйылгыттан региональнай буолла. Барыта алта оскуолаттан тоҕус хамаанда кэлэн биэс түһүмэхтээх тургутууну ааста. Бу күн кыттааччылар тулалыыр эйгэни харыстыырга истиэнэ хаһыатын оҥордулар, айылҕа харыстабылыгар ыйытыктарга хоруйдаатылар. Бу Петр Серафимович Калачев тоҕус сыл ынараа түөр тэрийбит бу интеллектуальнай оонньуутугар кэлэммит бу хуйалыыбыт уонна сылын аайы таһыма үрдээн иһэриттэн киһи сэргиир. Компьютер эйгэтэ ситимэ күүскэ киирбит кэмигэр оҕолору айылҕаҕа сыһыарарга, айылҕаҕа чугас буолалларыгар бу курдук күрэх Бөтүҥ оскуолатыгар кииннээн ыытылла турара уонна бу үгэс кэҥээн иһэрэ кэрэхсэтэр. Күрэххэ сыллата улуустааҕы айылҕа харыстабылын инспекцията итиэннэ Бүлүү күөх курдааһына экологическай фонда кыттыһар. Ол курдук Дмитрий Макаров аатынан «Зеленый пояс Вилюя» фонда нэһилиэнньэни айылҕаны тулалыыр эйгэни харыстыырга угуйар соруктаах 2013 сыллаахха тэриллибитэ итиэннэ Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын салайбыт Дмитрий Макаров аатын үйэтитэр аналлаах. Биһиги фондабыт Бүлүүгэ эрэ буолбакка республикаҕа кытта биллэрдиэххэ сөп. Элбэх граннары ылан турабыт. Фонда ис дьиҥэ тэриллээһинэ эдэр ыччаты, оҕолору экологияҕа үөрэтии, айылҕаҕа чугас сыһыан буоларын уонна айылҕаны харыстыы үөрэнэллэригэр күүскэ үөрэтии буолар. Ол туһуттан Прасковья Гаврильевна дендропарк тэрийбитэ 2018 сыллаахтан хаҕаламмыта үлэтэ. Бүтүн оскуолатын кытта үлэлэспиппит тоҕус сыл буолла. Знатоки природы диэн интеллектуальнай экологическай оонньуу оҕолору иитэр, үөрэтэр өттүтүгэр акциялар, итинник лекциялар, оонньуу күрэх быһыытынан тэрийээһин ордук туһалаах уонна оҕолорго тиийимтиэ диэн сыалтан тэриллибитэ. Хампалар оонньууну көтүппэккэ кытталлар, быйыл даҕаны бэлэмнэнэн, анаан кыайардыы оҥостон кэлбиттэр. Тохсус класс үөрэнээччитэ буолабын. Бу маннык «Знатоки природы» диэн тэрээһиҥҥэ бастакыбынан кэллим. Хампа оскуолатын бастакы командатыгар сырыппытым. Үчүгэй баа тэрээһин ааста. Оҕолор бары бэлэмнээхтэрэ көстөр, бары үчүгэй баатык кытыннылар. Айылҕаҕа сыһыаннаах вопростарга эппиэттээтибит. Оонньуу бөҕө оонньоотубут. Барыта творческай, интеллектуальнай, биология, географияны предметтэрин тыытан ыллыбыт. В общем, без турдаах этэ. Биһи командабыт бу оонньууга бастаата, үөрдүбүт, көттүбүт. Эһиил эмиэ кытта кэлиэхпит. Ити курдук ийэ сири харыстыы кини көтөрүн сүүрэрин, үүнээйитин отун-маһын кэлэр кэнчээри ыччат билэ улаатарыгар бу курдук оонньуулар туһалаахтар. Оҕо аймах элбэҕи билэр, үөрэтэр, чинчийэр буолан эргиччи сайдыылаах, киэҥ билиилээх буолан тахсар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит оҕо толкуйдуур дьоҕура сайдарыгар бу биир Дьокуускай оскуолатыгар дьэ бэйэлэрэ толкуйдаан оҥороннор өссө манна бу оонньуурдары оҕолор бэйэлэрэ эмиэ тэҥҥэ оҥорсоллор эбит. Дьэ ол туһунан билигин көрүөххэ билсиэххэ дьайыылаах оонньуулар тустарынан Фатьяна Кентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дабарыһын оскуолатын физкультураҕа учуутала Александр Ильич Винокуров биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарданнан. Дьэ уонна төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Эрсан Николаев. Биһиэхэ манна араас оонньуулар аҕаллыгыт. Дьэ бу туох оонньууларай? Александр Ильич. Бу настольный оонньуу аата Рыцари Камелота. Бу маны дьэрэ? Бу оонньуу барыта мастан оҥоһуллубут. Маны араас детали, цепь бар бу. Бастаан оонньуу быраабылатынньык манык бараҕаан уонна противник туон табыахтааххын. Ну, по очереди. Уочараттаан дьэ. Эйиэхэ биир баал, миэхэ биир баал диэн да. Аха. Бу маны эн бэйэҥ эмиэ Эрсан оҥорустун бу оонньууну. Бэйэм оҥорбутум. Аха. Төһө элбэх буолан оҥордугутуй? Үһүөн буолан. Аха. Кимнээх бааллар өссө? Алексей, Павел уонна мин. Одноклассниктарын. Аха. Ото бу оонньуу хантан идеяланан дьэ бу маннык оонньуулары толкуйдаатыгытый? Эрсан, кэпсээр. Ату маннык оонньуулары бэйэбит айыбыт уонна интернеттэн көрөөччүбүт идеялары. Ото уһанарга төһө ыарахан эбитий дьэ? Наһаа ыарахан буотах. Стружкалыыбыт, лобзинан быһабыт. Онтон дьэ переменаҕа оонньуугут дуу дьэ бу оонньуугутунан? Оонньооччубут. Аха. Сөп. Дьэрэ, өссө билигин салгыы иккис оонньуубутугар кэлиэххэ. Дьэ бу оонньуугут туһунан эмиэ баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Бу оонньуубут былаанан. Атын нууччалыыта змея диэн, сахалыыта үөн диэн. Аха. Бу манна боллаанан шариги катайдаан бу төбөтүгэр диэри таһарыахтаахпыт. А, ону хайдах катайдыыбыт биһи? Бу мантан быала. Аа, сөп сөп. Бу ыарахан онньуу. Быйылгы сылбыт бэлиэтэ дьэ. Ренүөн. Бу хамсатан шаригы үтэри охтаахпыт. Үтэрдим. Хамсатан үөһэ таһараатыахтаахпыт. Дьэ манна бу этэргэ диэли Олох долгуйбакка, ыксаабакка эрэ. Ыксаабакка. Маннык. Ото бу маннык оонньуулары оҥоруохха эн холобура Александр Ильич физкультура учуутала буоллаан дии, туруут учуутала буолбатах буоллаан дии. Ону дьэ туох санааттан маннык оҥоруохха, гыныахха, уһаныахха диэн толкуй киирдэни. А так ити мин Нөрүҥкиригэ үлэлии сылдьыбытым. Кэрэ, аны бу оонньуутар кэлиэххэ миэстэбитигэр. Нөрүҥкиригэ физкультура учууталынан үлэлээбитим. Онно хүлбэх үлэлээбитим. Онно үлэлии олордохпунан, үлэлээн бүтэн баран дьиэлээри олордохпунан руководитель метод объединения Ирина Михайловна диэн Александр Ильич эн конкурска кыттаан диэн эппитэ. Учитель года диэн. Ону толкуйдааммын дьэ маннык конкурска кыттыам диэн маннык настольнай оонньуулары хайаабытым, оҥорбутум. Онно технология учууталын кытта Дмитрий Кимович диэн Скрябин. Ону айаммыт толкуйдаан биэс оонньууну оҥорбуппут. Настольнай оонньууну. Ол кэнниттэн дьэ маннык хаҕаламмыта диэххэ наада. Ол бастакы туохпут этэ. Саҕалааһын. Хардыыбыт диэбит курдук. Онтон да идеялар кэлэннэр, киирэннэр, киирэннэр да настольнай оонньуулары оҥорон барбыппыт. Бастаан ол технология уруогар оҥорор этибит. Ол кэнниттэн оҕолору эмиэ хайааппыт. Ыҥырбыппыт, оҕолору эмиэ уһанар буолбуппут. Ол кэнниттэн дьэ барбыта. НПК кыттыыппыт, Шаг будущее, республиканы кыайыппыт, Россияны кытта сылдьыппыт. Оннук ситиһиибит элбэх. Онтон билигин бу оҕо айымньытын дыбарыһыгар оччотугар билигин оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ бу уһанан оҥороллор, оонньууллар. Оонньууллар, аха. Онно кружоктаахпыт, Мир настольные игры диэн ааттаах. Онно начальный класс оҕолоро кэлэннэр настольный оонньууга оонньууллар. Уонна бу үс оҕом Алексей, Павел уонна Эрсан кэлэннэр эмиэ уһаналлар. Бэйэбит эмиэ хайыыбыт оонньуулары айаммыт, оҥоробут. Онно хай-тек хай-тек клуб бар кванториумҥа. Ол онно эмиэ программирование специалистар бааллар. Кинилэр эмиэ көмөлөһөллөр биһиэхэ. Бу оонньуубутун көрдөрүөххэ эрэ бу туох оонньуута кэлэн. Бу оонньуубут планка диэн. Олус интэриэһинэй оонньуу. Бу уоллаанан каждый шарик бэйэтэ өннөөх бу. Кыһыл, күөх, сиэрэй. Бу манна биир ирээк бартын хомуйуохтаахпыт. Например, бу өҥнөрүнэн, например, бу кыһылы хомуйабын. Бу манна кин уурбаппыт. Манна араҥаһы хомуйуохтаахпыт. Бу маннык катайдааммыт хомуйа сатыахтаахпыт. Бу маннык. Маннык дьэ. Биирдиилээн да? Биирдиилээн. Бу маннык кин ылан уурбаппыт. Дьэ бу маннык. Катайдаан манна эрдэттэн толкуйдуохха наада, хайдах хаамарбын. Эбитти. Маннык шариктары катайдаан. Билигин оччоҕуна бу маннык оҕолор куруһуок курдук сылдьаллар дии. Аа, кружок курдук сылдьаллар. Онно өссө биһи элбэх мастер-класс ыытабыт. Ити смарт библиотека бары тиэ сылдьыппыт. Онтон Сайсар округугар ветераннарга күрэхтэһии ыыта сылдьыбыппыт бу настольнай оонньууларынан. Онно ити гидроэтический центрга кырдьаҕастар балыыһалара эмиэ онно баран күрэхтэһии ыыта сылдьыбыппыт. 1 мая эмиэ ити площадь Орджоникидзе эмиэ күрэхтэһии ыыппыппыт оҕолорго. День защиты детей эмиэ инник эмиэ күрэхтэһии. Это Өссө эмиэ атын оонньуулардаахпыт. Атын оонньуулаахпыт. А так биһи уопсайа отучча оонньуулаахпыт. Ээ, элбэх эбит дии. Бу уоллаанан аҕыйах оонньуун аҕаллыбыт. Оннук. Аха, сөп. Дьэ наһаа үчүгэй. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал буоллун. Өссө даҕаны маннык оонньууларга түксүү турдуннар уонна оттон бэйэҕит эрэ оскуолаҕытыгар буолбакка бүттүүн республикаҕа атыттарга эмиэ үтүө холобур буола тураргытыгар махтал, ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, саас кэлбитинэн эһигини эҕэрдэлиибин, бары дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Күндү олохтоохтор бу куораппыт Дьокуускайбыт киэнин эҕэрдэлиибин саас кэлбитинэн күндү үчүгэй күн тахсыбытар бары үчүгэйдик аһыллан уһуктан кэллибит диэххэ сөп. Бу биһиэхэ саҥа ыһыл хааланна уонна бу саҥа сааска биһи бэйэбит уһуктаммыт диэххэ сөп. Салгыы вершинам барахпыт. Саҥа үмүк күнүнэн барыгытын итии истинник эҕэрдэлиибин. Онон бу сааскы кэрэ халлааннарга баҕара эмит үлэҕитигэр олохтуур үрдүк ситиһиилэри, үлэлээн хамсаан иһин, үлэттэн дьол. Онон түгэнинэн туһанаммын ийэбин эмиэ тубу һааскы халлаанна халыйбыттарынан эмиэ тиистин эҕэрдэлээн тураммын үлэҕэр уонна тобу тус олоххор үрдүк ситиһиилэри. Дьоллоох буолун, соргулаах буолун, үлэлээн, үөрүн, көтүҥ, сайдан иһин. Саҥа үүммүт күнүнэн биһиги Сахабыт сирин дьоннорун аймахтарбытын, төрөппүттэрбитин ититик синик аардылыыбыт. Саха сири олохтоохторун бу кэлбит самаан саанан итии сиҥэҕэр да булуохтун олоххут барта олоххутугар барта сатаннын уонна инникигэ эрэллээх буолуҥ. Бу Саха сирин олохтоохторун барыларын хаҥа күүнэн эҕэрдэлиибин, наар үөрэ-көтө сылдьын, доруобай буолун, чугас дьоҥҥут үөрдэр аһаттыннар. Уонна бэйэм кэргэммин, оҕолбун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ханнык даҕаны кэмҥэ киһи сүргэтин көтөҕөр, үйэлээх ырыалар улахан суолталаах уонна киһи санаатын бөҕөргөтөр күүстээх аналлаах буолаллар. Ол курдук Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар саллааттарга, тыыл бэтэрээннэригэр, бу үлэлии сылдьар кэмнэригэр кинилэр санааларын биир сомоҕо туппут, сүргэни көтөхпүт ырыаларын ырыалар буолаллар. Олортон дьэ биирдэстэрэ «Темная ночь» диэн ааттаах ырыа туһунан Аскалон Хэмэнэп кэпсиирин көрүөххэ. Сэрии кэминээҕи сыллары хоһуйар ырыалартан биир бастыҥнарынан «Темная ночь» айымньыны ааттыахха сөп. 1904 сыллаахха Ташкент куоракка эвакуация буола турбута. Ол күннэргэ режиссер Леонид Луков «Два бойца» диэн киинэтин уста сылдьара. Хартыына биир эпизодугар саллаат Аркадий Зюбин дойдутугар сурук суруйар кэмигэр дууһа кылын таарыйар ырыа баар буолуохтааҕа режиссер өйүгэр киирэр. Кини санаатынан бу ырыа дьоруой ис санаатын, тугу толкуйдуу сылдьарын толору биэриэхтээҕэ. Тута композитор Никита Богословскайы көрсөөт, тус идиэйэтин, бэйэтин көрүүлэрин сэгэтэр уонна поэт Владимир Агатов хоһоонун көрдөрөр. Онуоха музыкант тута рояльга олорон бары билэр дьүрүлгэммитин таһаарар. Режиссер өр саҥата суох истэн турар уонна бу дьүрүлгэни бигэргэтэр. Түлэй түүн уһун устуу кэнниттэн улаханнык сылайан утуйа сытар Марк Бернеһи уһугуннараллар. Бэлиэтиир буоллахха, ол Аркадий Дзюбин диэн саллааты кини толороро. Хантан эрэ гитариһы булан аҕалаллар уонна дорҕоону устар павильоҥҥа айанныыллар. Тиийбиттэрэ күлүүһүнэн хатанан турар. Өр ыраҥалыы барбакка, ааны алдьатан кэриэтэ киирэллэр. Соһуйуох иһин режиссерга уонна кини хамаандатыгар бу ырыаны толору усталларыгар биир эрэ солкуобай тиийбит эбит. Аҕыйах кэминэн бэлиэр киинэ уһуллуутугар бу ырыаны Марк Бернес сүрдээх иһирэхтик толорбута. Бу хартыына үйэлэргэ хаалардыы истиҥ этэ. тебя, в дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Бу ырыа тугу кэпсиирий? «Темная ночь» айымньы чугас дьон истиҥ сыһыанын, ыраах да сылдьан бэйэ-бэйэлэрин хайдах курдук таптыылларын, ахталларын, саныылларын хоһуйар. Эбиитин ыал аҕата фроҥҥа Ийэ дойдуну көмүскүү сылдьар, дьиэ кэргэн тыылга кинини эрэнэ күүтэр. Өйгө тута хаалар бэртээхэй дьүрүлгэн, ааҕаат да киһи уоскуйарын ситиһэр үчүгэйкээн хоһоон уонна айылҕаттан айдарыллыбыт артыыс үлэтэ барыта холбонон, мөлүйүөнүнэн дьон сүрэҕин долгуппута. Бу ырыанан саллааттары фроҥҥа атаараллара, ийэлэр оҕолорун бигииллэрэ. Кэлин ырыаны хас да тылга тылбаастаабыттара. Күн бүгүҥҥэ диэри уопсайа 26 артыыс араас барыйаанынан ыллаан турар. Ол эрэн норуот өйүгэр үйэлэргэ хаалбыт истиҥ толоруу чуолаан Марк Бернес киэнэ этэ. 2023 сыллаахха бу ырыа 80 сылын бүтүн дойду үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээбиттэрэ. Кырдьык, «Темная ночь» ырыа көмүс буукуманнан суруллар үйэлээх айымньы. И поэтому знаю со мной Ничего не случится. Мин аҕам бииргэ төрөөбүт убайа, абаҕам Жендринскэй Николай Михайлович 1920 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонун Балаҕаннаах алааһыгар төрөөбүтэ. 1904 сыллаахха Бүлүү педучилищетын бүтэрбитэ. Онтон 1942 сыллаахха Дүллүкү оскуолатыгар үлэлии сылдьан сэриигэ барар бэбиэскэни туппута. Кини сэриигэ аттаныаҕыттан олоҕун бүтэһик күннэригэр дылы суруйбут суруктарын харыстаан уура сылдьабыт. Билигин мин кини икки суругуттан быһа тардан ааҕыам. Төрөппүттэрим, аҕам, ийэм, бырааттарым, балыстарым, табаарыстарым уонна убайдарым, бары колхуостаахтарым бука бары уолгутуттан бойобуой дорообото тутуҥ. Бу мин алтыс суругум буолла. Фроҥҥа бара сатыыбыт да отой ыыппаттар. Дьон киһи баҕарыах күн аайы бара тураллар. Ол курдук кэлэ да тураллар. Мин таспар Дмитриев Сава Васильевич, Воронкин Петр Спиридонович бааллар. Биһигини хаар түстэҕинэ хайыһардата түһэн баран ыытаан илэр ама, дьылҕаны сотору быһаарыахха наада. Аҕам кэллэ дуу, суох дуу? Сотору быһаара охсуҥ. Петр тугу гынар, быйыл сайын хас кус оҕотун сиэтиҥ? Бурдуккут окку хайдаҕый? Аны сайын баҕар тиийиэм, Ону лепешката кэһиигитин уураарыҥ. Ийэм ыалдьаҕын дуу, суох дуу? Ийэм саҕа үөрбүт киһим ким кэлиэй? Ийээ, хаһан да таама санаарҕаама, сааһыҥ сарбыллыа. Петр өлөр сырыттаҕына туох да буолуоххут суоҕа. Оннооҕор ийэлэр бу диэки улахан уоллар өллөҕүнэ уччугуйбутун ыла тардыҥ дииллэр эбит. Кыах баар буоллаҕына дьиэҕитин бөхсүттэриҥ, эбэтэр тиийдэхпинэ элгээн үрдүгэр землянка туттуом. Өстөөх хайаан да бу дьыл үлтүрүйүө. Аадырыспын буллугут да телеграмманан доруобуйаҕытын биллэрэ охсуҥ. Октябрь чугаһыгар дылы манна баар буоларым буолуо. Бука бары быраһаайдарын, аны көрсөбүт дуу, суох дуу. Эһигини саатар түһээн көрбөппүн. Бу сурукпун үчүгэйдик харыстааҥ, баҕар тиийиэм, оччоҕо хайдах тугу санаан олорон суруйбуппун көрүөхпэр үчүгэй буолуо. Аадырыспын бары табаарыстарбар бэрт түргэнник тириэрдиҥ. Уолгут уонна убайгыт Николай. Абаҕабыт бүтэһик суруга Убаастабыллаах төрөппүттэрим, аҕам, ийэм, быраатым уонна балыстарым дорооболоруҥ. Атырдьах ыйын 12-ис күммэр ыла тыыннаахпын. Тобукпар ууран олорон траншея иһигэр суруйдум. Бойобуой бирикээһи күүтэн олоробут. Дьылҕам туохха айбытын быһаарар күн кэллэ. Бу сурук кэнниттэн өлбүтүм эбэтэр тыыннааҕым туһунан биллэриитэ күүтэн олоруҥ. Бука быраһаайдаһар сурук буолуо. Бары табаарыстарбар, бар дьоммор приветти тириэрдиҥ. Дойдум иһин, Сталин иһин туохпун да харыстыам суоҕа, бакаа тыыннааҕым тухары. Ытар сэп, быраҕар граната, аһыыр ас толору баар. Бакаа быраһаайдарын эһиги уолгут Николай. Бу кэннэ 1943 сыллаахха атырдьах ыйын 14 күнүгэр Смоленскай уобалас Духовщинскай оройуонун Гремилово дэриэбинэтин аттыгар кырыктаах кыргыһыыга сырдык тыына быстыбыта. 1985 сыллаахха эдьиийим Зоя Петровна кэргэнэ Василий Васильевиһы кытта Духовщинаҕа бара сылдьыбыттара. Манна Ярцево станцияттан Духовщинаҕа дылы таксинан айаннаабыттар этэ. Онно таксист кинилэр ыраах сиртэн кэлбиттэрин сүрдээҕин сөхпүт этэ уонна Биир сирбитин көмүскээн өлбүт буойун аймахтарыттан харчы ылбаппын диэбит этэ. Эдьиийим аах абаҕабыт көмүллэн сытар братский кылабыыһатыгар төрөөбүт-үөскээбит балаҕаннааҕын буорун илдьэн уурбуттара уонна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр олохторун толук уурбут саха саллааттарын сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйбүттэрэ. Абаҕабыт сырдык кэриэһигэр уонна кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар анаан кини училищеҕа үөрэммит тэтэрээттэрин, фронтан уонна үлэлии, үлэлии сылдьан уонна фронтан суруйбут суруктарын киллэрэн Өлбөөдүйбэт мөссүөн диэн кыракый кинигэ таһааттарбыппыт. Ким домнуллубатын, туох домнуллубатын. Үйэлээҕи үксэтэ кэрэни кэрэһэлии сылдьыаҕын күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө-мааны сарсыарданнан тустууга СССР спордун маастара Алексей Романович Стручков бу кини олоҕун сырдатар, спортка ситиһиилэрин, үлэтин-дьаһаҕын сырдатар дьэ үйэлээх кинигэ сүрэхтэннэ. Саха сирин чулуу тустууктара диэн сериянан саҥа кинигэ сүрэхтэниитин туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ кинигэ ааптара физико-математическай наука наука кандидата, Саха Республикатын үрдүк үөрэҕин уонна наукатын үтүөлээх үлэһиттэ, спортивнай суруналыыс Дмитрий Афанасьевич Егоров ыалдьыттыыр үтүө хасардана. Үтүө Дьэ кинигэҕит сүрэхтэннэ, эҕэрдэ буоллун бу аҕай хонуктааҕыта Мэҥэ Хаҥалас түҥүлүтүгэр дьэ сүрэхтэнэн ааста. Пятница. Дьоттон бу маннык библиографическай хабааннаах кинигэни суруйуу үлэтэ элбэх түбүгү эрэйэр буолуохтаах. Уонна бу кинигэни суруйуу туһунан дьэ эттэххэ. Оттон ити үчүгэй баа боппуруоһу биэрдин. Кырдьык бу кинигэни ыллын да суруйан киирэн барбаккын. Итиннэ хастаҕына элбэх причина баар. Холобура, ол эбэтэр эн суруйар кинигэн дьоруойун үчүгэйдик билиэхтээххин, кини ис туругун, качествотын уонна мин үксүн төрдүлэрин, уустарын, өбүгэлэрин билэ сатыыбын. Тоҕо диэтэххэ, төрдүн ууһун биллэххэ, киһи туһунан суруйарга олус быдан чэпчиир. Холобура, бу Алексей Романович миигин былырыын кыһын көрдөспүтэ. 65 сааспар баҕас мин туспунан, мин олоҕум туһунан кинигэ суруйан сырдатыан бар дьоммор таһаарыан диэн көрдөспүтэ. Бу уолуттан Алексей Романович мин бэйэм Чурапчы спортивнай оскуолатын түһэттэ биир оскуолаҕа биир кылааска үөрэнэн бүтэрбиппит. Ол иһин бэйэбитин олох оҕо эрдэхпититтэн үчүгэйдик билсэбит. Ол да буоллар, холобура, Алексей Романович дьон үксэ тустуугунан билэллэр. Быһаха эригэр, даже интернакка үөрэммит оҕолор игин. Ол иһин буолла кинини тустууг эрэ өттүттэн буолбакка, өссө кини бэйэтин олоҕун уонна үлэтин бу кинигэ барытын сырдата. Эрдэттэн оннук сыал сорук туруоруммутум. Ол иһин именно тустуугун, тустууга ситиһиилэрин, спорка ситиһиилэрин уонна үлэтинэн. Үлэтигэр ситиһиитэ олус элбэх. Бу Алексей Романович ол ону барытын бу кинигэ биһиги толору киллэрэ сатаатыбыт. Вот оттон ити төрдө ууһа диэн этэргэ холобура мин бастаан холобура биир ый курдук олох кыайан хаалаабакка сылдьыбытым. Ыарахан баҕайы этэ. Суруйарга. Ол иһин биир үтүө күн Алексей Романовы кытта кэпсэтэн бараммын кини дойдутугар Төҥүлүгэ айаннаан тиийбитим. Аны уолум Шибаты көрсөн бараммыт бэйэтин аймахтарын Ким Никифорович Попов диэн таайын уонна бииргэ төрөөбүт балтын Ксения Романовна ыҥырбыт этэ. Инньэ биир массыына олороммут дьэ кинилэр аҕалара уустара, төрдүлэрэ, өбүгэлэр олорбут алаастарыгар барбыппыт. Эрдьигэстээх диэн алааһы уҥуордааммыт үчүгэй баҕайы Стручковтар олорбут өтөхтөрүгэр, алаастарыгар Нөмүгү диэн алааска тиийбиппит. Бэйэм сыалым хоругум буола этэ. Именно ол алаастарын көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Дьоно-сэргэтэ ханна олорон төрөөн-ууһаан олорбуттарын. Онно тиийэн кырдьык үчүгэй баҕа дьэ өтөхтөрүн көрбүппүт. Ол Нөмүгү диэн сиргэ быһаҕа эригэр даже тыһыынчаҕа 156 сыллаахха бу Алексей Романович бэйэтин олох хаан уруу аймахтара абаҕаларын кэриэтэ үс кулуба Стручковтар олорбут сирдэрэ эбит ити Нөмүгү диэн сиргэ. Ону чааһына оскуола туппуттар. Ол оскуолалара бу баччааҥҥылар баар. Маһа үчүгэй баты тутуллан турар. Ну, ону көрбүтүм. Уонна онно тиийэн баран олохтоох сайылык оҥостон олорор Баишев Николай Михайлович диэн киһини көрсөммүн аа сүрдүк икки-үс чаабыга кэпсэтим. Саҥа матырыйаалы төһө баар буолуохха сөп. Ото дьэ бу кинигэбитин көрдөрүөххэ, көрөөччүлэргэ көрдөрүөххэ балай да халыҥ, төһө экземплярынан таҕыста уонна оттон маннык кинигэни тиһэн, түмэн таһаарарга син биир уустуктар бааллара буолуо дии. Оттон уустуктар бааллар. Ити билигин бастакы биричиинэбин эттим дии ки эн дьоруойун туһунан үчүгэйдик билиэхтээххин, төрдүн-ууһун барытын үөрэтэн билиэхтээххин. Оччоҕуна дьэ хайдах киһи бэйэтэ санаата, дууһан арыллан, үчүгэй баҕайытык хоруйан киирэн бараҕын. Мин ити билигин эппитим курдук ол өтөхтөрү тиэн алаастары тиэн кэлэн бараммын олох араас уһуруйан киирэн барбыт. Үчүгэй баҕайытык хайдах этим өйүм-санаам барыта аһыллан, арыллан, өр гымматаҕым бу кинигэни мин күһүн уже бэлэмнээбитим. Уонна оттон бу Алексей Романович ити оруобуна балаҕан ыйын 14 күнүгэр кини төрөөбүт күнэ этэ, 65 сааһын туолар. Мин ол ол даатаҕа анааммын олох күүскэ үлэлээбитим. Уонна именно бу киниэхэ анааммын эрдэ хаһыакка төрөөбүт күнүгэр анааммын статья таһаарбытым. Соҕотох Дьулурхан спортивнай хаһыакка. Онно заглавиета буолла, аата буолла, статьям аата буолла Куоркун маанылаан илдьэ сылдьыбыт уола диэн ааттаабытым. Биир улахан полосаҕа барыта уһуруйан таһаарбытым. Ол курдук Дмитрий Петрович Коркин биһи учууталбыт, улуу тренербит, бу Алексей Романовы, Алешаны алтыс кылааска тиийбит оҕону, интернакка тиийбит оҕону хара бастакыттан сөбүлүү көрөн олох маанылаан Оҕуруу бардахта күрэхтэһии барда ол бэйэтин аттыгар утута сылдьан оннук маанылаан илдьэ сылдьыбыт уола бу. Ол туһунан. Ону холобура киһи кыбыстабакка таһаарар. Кырдьык уонна эппитим курдук дьэ үлэтэ. Оннука. Кини тутуу инженерэ буолар. Манна инженер техфагы бүтэрбитэ, инженер-строитель үөрэхтээх, үрдүк үөрэхтээх. Ол ол үлэтинэн үлэ бөҕөнү үлэлээбит уол. Холоро Мэҥэҕэ тутуу бөҕө, Аммаҕа тутуу, Чурапчыга, Намҥа спортзал курдук кини тутуулара барыта бөдөҥ, детсад, олор, таас олорор дьиэлэр, кулууптар. Ону бардын. Онтон кэнники була Орто Халымаа тиийэн 9 сыл быһа үлэлээн Слепцов Евгений Михайловичка тиийэн үлэлээн дьэ. Нырыкта албах тутуу бэйэни ыыппыт уол буолар бу. Сүҥкэн үлэтэ оттон үйэтитилиннэҕэ Вот, ол үлэтэ барыта манна наһаа үчүгэй киирбитэ. Аны туран бу кинигэлэри бу үс сыл иһигэр барытын барытын дьаһуруйан бичийэн таһаара оҕусту. Ити хүббэк кыалтан бу холобура кыттыспыт уонна бэйэм суруйан таһаарбыт кинигэлэрим буолаллар бу. Барыта биир форматтаах, ин объемнаах, оттон достойнаах кинигэлэр дии саныыбын. Уонна бу көрбүккү курдук олор бу серията бу бэйэм автор буолабын бу Саха сирин чулуу тустууктара диэн бу серияны хүббэ түөрт сыллаахха олохтообутум. Онон ити холору Куоркун уолаттарын уонна бу Россия чемпионнарын Союзка шөдүк тустубут уолаттарын бу серия киллэрэр баҕа аналаах. Билигин ким өссө дьэ хурулларга былааннанан тураллар? Оттон бу холобура ити хүббэк хүббэ үс хүббэ түөрт сылга холобура бу хоруйбут кинигэлэрим сытар эбит буоллахтарына хүббэ түөрт сылга мин оттон омуннаабакка эттэххэ үс манна улахан кинигэни дьоһуннаах кинигэни хоруйан таһаардым дии саныыбын. Онтон бу кэлэр сылым 25 сылым буолла дьэ былаан бөҕөтө. Биэс эмиэ кинигэ хоруйуллан былааҥҥа киирэтэр ол курдук холобура быйыл мин саҕалаабыт үлэм диэн оттон саҕалаан эрэр үлэм диэн бары билэр улахан тустуук тренер уолбут Иван Николаевич Сивцев бу олохтон эрдэ быраахтаабыта. Ол кини өссө ыалдьыһытан көрдөспүтэ миигиттэн быраатым эрэ буолларгын баҕаста мин олоҕум туһунан мин туспунан кинигэ тоһуруйан таһаараар эрэ диэбитэ. Ол онон чэ үлэбин саҕалаан эрэбин. Дьэ наһаа үчүгэй Дмитрий Афанасьевичка барҕа махтал буоллун. Манан сиэттэн өттөөн саха иһиригэр бу спорт историятын сырдата сылдьар киһи буолар буоллаҕын дии. Онон кэскиллээх үлэҥ өссө даҕаны аһаҕас буоллун, инникилээх буоллун, эйиэхэ тэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Махтал. Мин эмиэ бар дьоммор барыта здоровай чэгиэн буолун, дьоллоох буолун. Махтал. Махтал. Атыыр табаһыттарыттан саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Төрүт үгэһи утумнаан бу күннэргэ табаһыттар төрдүс сиэстэрэ үрдүк далааһыннаахтык, тэрээһиннээхтик дьэ ыытылла турар уонна Сайсары эбэ күөлүгэр, Өрөгөй спорт киинигэр бу биир дойдулаахтары түмэ тутан араас хабааннаах тэрээһиннэр дьэ өрө көтөҕүллүүлээхтик ыытылла тураллар. Онон сиэттэрэн дьэ норуот маастарын күнүгэр ыытыллыбыт быыстапкаҕа хотугу маастардар үлэлэрин Дая Барашкова көрөн билсибитэ. Онон дьэ көрүөххэ. Быйылгы норуот маастарын күнүгэр анаммыт быыстапкаҕа ыраах тайаан сытар улуустартан элбэх маастар үлэтэ кыттыыны ылла. Кыайыы аҕуһуон сылынан итиэннэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар хорсун буойуттарга анаан Эбээн Бытантай иистэнньэҥэ Лина Гузаирова таба харыытыттан уонна түүтүттэн өйдөбүнньүк альбом оҥорбута чахчы киһини уйадытар, сөхтөрөр. Бу оҥорбут үлэм материала буллаана бу таба тириитин кырпалаан оҥордум бу. Бу уонна бу техника табыллаана бу кыра лоскуй туохтарынан. Тигии барта тигии бу буллаана бу кыайыаҕа уон сылыгар диэн темаҕа бу барта араас өҥнөөх тириилэр манна харыы киирэр бу тематынан Иинмэн күөлгэ диэн бу кыайыы бу кыайыыга бу Онтон бу субу уолаттарыгар бу быйылгы туохха бу танк Алеша диэн биллэрди бу ойуулаан көрдөрдүм. Онтон бу иккис герой буолбут аатырбыта тута диэн ол кини тугунан бу хака быһаҕын оҥордум. Онтон бу бэйэлээх олохтугар бу туох буола турар диэн бу күннээх бу сырдык барыта диэн маннык ойуулаан көрдөрдүм. Аха бу буллаана бу бу идиилэр. Бу үһэттэн айылҕаттан манна көрдөһөн бу күн тыган көрөр турар барыта үчүгэй буолуоҕа диэн түбүктээтим үлэ. Оттон Уус Дьааҥы маастардара таба тириититтэн, муоһуттан, көтөр кус-хаас түүтүттэн киэргэл арааһын, таҥас эгэлгэтин тикпиттэр. Биир кэрэхсэнэр үлэ кус төбөтүн түүтүттэн тигиллибит нэлэкэ уонна бэргэһэ буолар. Бу миэхэҕэ нэлэкэни кэтэттилэр. Итиэннэ бу кус түүтүттэн бу курдук үрдээх кус төбөтүн түүтүттэн бу курдук үрдээх үчүгэй эмиэ бэргэһэни дьэ тигэн таһаарбыттар хайдахтаах курдук дьэ тонкай үлэ буолбутуй. Онно бу тымныыттан, тыалтан, бурхаттан харыстыыр бää буолуохтаах араһата дии. Былыргы дьон дьэ бу хоту хоту дойду хоһуун дьоно бу курдук төрүт оттон кыыл көтөр түүтүттэн маннык курдук толкуйдаан таҥнан химэнэн кэлбиттэрин бу норуот маастарын күнүгэр биһиэхэҕэ Уус Яна маастардара үрдээх үчүгэйдик эмиэ билиһиннэрдилэр. Көрөн сөхтүм ахай бу маннык кус төбөтүн түүтүттэн тигиллибит бэргэһэни олохпор аан маҥнайгыбын көрдүм. Эһиги эмиэ көрөн кэбиһин күндү көрөөччүлэр. Наһаа үчүгэй. Уонна бу мастердарым миэнэ Ирина Константиновна Пахомова таҥастара бу тураллар. Уонна булана Быканова Мария Николаевна таҥастара. Ол таһынан өссө бу миэхэ бу этнический бу туох баар таба муһуттан оҥоһуу бу кэтэ турар бастыҥа эдэр мастерица гене. Ол иһин буллан биһиги бу барыта хаачаттан кэлбит туохтарбыт үлэлэрбит уонна бу манна норуот маастардарын үлэлэрэ. Бу бэйэм выделкалыыбын, бэйэм тохтуум бу дьахтар сумката Бу баллаана бу төрүт дьоммут туохтара биһиэнэ баллаана бу хаас наҥналын уҥуоҕа бу уҥуоҕар бу маннык тардыллар иннэни манна угаллар. Былыр били иннэллэрэ дефицит буоллаа дии. Ол иһин буолан сүппэтин игин диэн бу иннэни бу маннык сарыыһыгар уган баран бу маннык уган кэбиһэллэр. Оччоно бу иннэҥ тостубат даҕаны, сүппэт даҕаны. Ол таһынан бу сүүтүк угар баар. Ону бу сүүтүк угарга таба муоһуттан били кыра туох таба муоһутуттан байам маннык сүүтүк оҥостубутум. Көллөрүөм. Эмиэ бу маннык оҥоһуллан баран бу маннык ой таҥара улахан баҕайы бу маннык сүүтүк оҥорбутум. Маннык көстөр. Бу манан ойуулаах, таба ойуулаах, кыракый бу маннык отдельный бу маннык. Ол курдук бу холобур этническэй бу костюм туохта украшение бастыҥа түөскэ кэтэр бу бааллар. Санатар буоллахха, Якутия мастеровая быыстапка үбүлүөйдээх 15 сылын ыытылынна. Уопсайа 30 улуустан 700-тэн тахса маастар кыттыыны ылла. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хаха сирин олохтоохторугар үөрүүлээх сонуну үллэстибит. Ол курдук муус устар сүрбэ төрдүс, сүрбэ бэһис күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырыгар режиссер Екатерина Тайшина туруоруутугар аан дойдуга аатырбыт «Щелкунчик» балет тахсаары турар саҥалыы көрүүлээх туруорууга бэлэмнэнии хайдах бара турарый, декорация тигиллэр, сыана атрибутиката оҥоһуллар. Манна Нюргиана Егорова тиийэ Театр декоративнай сыаҕар үлэ күөстүү оргуйар, ол курдук дьэ сыана күлүмүрдэс уоттарыгар күлүмнүү оонньуохтаах үрдүгэр ыйанар түөрт аҥаар метрэ үрдүктээх паадуганы худуоһунньуктар килиэйдээн оҥорон таһаардылар уонна дьэ билигин Щелкунчик саамай аптаах, алыптаах чааһыгар киирдилэр. Ол курдук кинилэр харыйаны уонна харыйа оонньуурдарын оҥоро сылдьаллар. Тыйаатыр биир саамай ураты тыыннаах сыаҕа. Манна көрөөччүгэ испэктээк уопсай көстүүтүн, уобараһын дьэҥкэтик биэрэр декорациялар оҥоһуллаллар. Бу сытар декорация холобура многослойнайдарга киирсэр. Манна прозрачнай өттө капрон, ол үрдүнэн бээс килиэйдэнэр, ол үрдүнэн дьэти ол органза эҥин. Ити барыта объем биэрэр. Бу үһүс туруута мин үлэлиир кэммэр. Конечно, атын анарааҥы декорациялартан туга уопсай канвата да атын, туга смысла да аны хайдах эрэ арый сахатытыы оҕус барыан барыах курдук диэх курдук. Онтон дьэ декоративнай сыахтан иистэнньэҥнэр сыахтарыгар киириэхэйиҥ манна дьэ икки хоһунан сүүстэн тахха балеринаҕа иистэнньэҥнэр күннэтэ көстүүмнэри тигэ сылдьаллар. Уопсайа оттон бу Щелкунчик балетка үс сүүстэн тахса көстүүм тигиллиэҕэ. Көстүүмнэр 70 бырыһыаннара бэлэм. Худуоһунньук Сардана Федотова бу иннинэ тыйаатыры кытта биирдэ үлэлэһэн турар Ол эрэн классическай балекка аан маҥнайгытын ылыста. Солистар буоллаҕына үс састаах буолаллар, ол иһин количество элбээн таххар уонна массовкабыт элбэх. А так буоллаҕына бу спектакль «Щелкунчик» быйылгы постановката уруккуларга холоотоххо более маннык постельнай өҥнөөхтөр. Бу еще незаконченный вид буоллаа дьэ, уонна өссө манна страза туох камни гына биллиэхтээхтэр. Онтон маһыллатар тимири уһаарар уус илиилээх маастардар үлэлэрэ сотору силигин ситиэ. Пуфиктары, кириэһилэлэри туттардылар, аны билигин улахан чыычааҕы, пушка станогун былаһааккатын бэлэмнииллэр. Көлөһөт биһиэнэ бугурду күлэлээх фанерный уонна мас. Мантыгыбыт барыта эргийэр буолуохтаах, действующий буолуохтаах барыта үлэлиир буолуохтаах. Ону уже мантыгыбытыгар подшипник туруораан, хайаан бардын үчүгэйдик туох кэмигэр, премьера кэмигэр тохтоон хаалбакка үчүгэйдик эргийэр игин буолуохтаах була барыта. Бу курдук театр хас да сыаҕынан сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри тура тэбинэн маастардар аатырбыт Петр Чайковскай Щелкунчик балетын ураты көстүүтүгэр кыһаллаллар. Силигин сиппит сиэдэрэй үлэни муус устар бүтүүтэ көрүөхпүт. Юрген Егоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Чаҕылхай күннээх сааскы ылааҥы күннэргитин бэрт туһалаахтык атаараргытыгар баҕарабыт. Оскуола үөрэнээччилэригэр сынньалаҥнара, каникуллара саҕаланна. Онон төрөппүттэргэ, оҕолорго бэртээхэй дуоһуйууну сынньалаҥын, сибиэһэй салгыҥҥа дьэ сылдьаҥҥыт, астына дуоһуйа күүлэйдээҥҥит, оту ыалдьыбакка чөл туруктаах хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.